Chers frères et sœurs en Christ, beau jour. Un nouveau jour se lève par la miséricorde du Seigneur, et avant que les préoccupations ne prennent place dans nos cœurs, approchons-nous de Dieu avec foi, humilité et confiance. La vie prend un tout autre sens lorsque la première place appartient au Seigneur, lorsque nos chemins sont remis entre ses mains et lorsque sa parole guide chacun de nos pas avec lumière, protection et sagesse. Aujourd'hui, nous allons prier avec le puissant psaume 52, un psaume fort, profond et nécessaire pour tous ceux qui désirent rester fermes face aux voies du mal, aux paroles mensongères et aux intentions cachées. Ce psaume révèle la justice de Dieu contre les méchants, montre la chute de ceux qui ne comptent que sur leur propre force et présente une promesse glorieuse pour ceux qui s'appuient sur la miséricorde divine. La vie enracinée en Dieu demeure verte, vivante, féconde et protégée. Laissez dans les commentaires votre prénom et votre demande de prière pour cette journée. Écrivez aussi le nom d'une personne qui a besoin d'être atteinte par la délivrance et la victoire du Seigneur. Abonnez-vous maintenant et restez avec nous chaque jour dans la prière en fortifiant votre foi par la parole de Dieu. Maintenant, respirez profondément, apaisez votre âme et remettez cette journée entre les mains du Seigneur. Dieu bien-aimé, en ce jour qui naît sous ta miséricorde, je viens devant ton autel avec le psaume 52 ouvert sur mon âme. Avant les engagements, les conversations, les choix et les chemins que j'aurai à parcourir, je remets ma vie entre tes mains. Aujourd'hui, ma prière s'élève comme un cri venu des profondeurs, comme une recherche sincère de force spirituelle, de victoire et de bénédiction pour traverser cette journée avec foi, direction et protection. Le psaume 52 parle de l'olivier verdoyant, de la vie soutenue par le soin divin, de l'âme plantée en toi, entourée de miséricorde et gardée par ta gloire. Le psaume 52 verset 10 déclare « Mais moi, je suis comme un olivier verdoyant, mon Dieu, fais de cette parole une marque vivante au plus profond de moi en cette matinée. Que mon âme se réveille comme cet olivier verdoyant, pleine de sève, de vigueur, d'espérance et d'onction. Nourris ma foi par ta miséricorde, couvre mes pas de ton amour et fortifie ma vie par ta main puissante. En toi, je reçois le courage de commencer ce jour, la sagesse pour décider, le calme pour répondre, la force pour avancer et la paix pour demeurer ferme devant tout ce qui viendra. Père, plante mes racines plus profondément dans ta vérité dès les premières heures de cette journée. Fais boire mon être intérieur à la source secrète de ton soin avant que la moindre inquiétude ne grandisse en moi. Alors que beaucoup commencent leur journée chargée de hâte, de peur et d'épuisement, mon âme fleurit au contact de ta grâce. Ta voix guide mes attitudes, garde mes paroles, éclaire mes choix et donne une direction à mes pas. Ton esprit me maintient debout, entier, vivant, protégé et couvert par la bénédiction du ciel. Transforme mon cœur en une terre fertile. Arrache de moi toute dureté accumulée par les déceptions. Lave les marques laissées par les jours difficiles et renouvelle ma force avec une huile nouvelle. Que ma foi porte le parfum d'une huile pure. Que mes pensées soient tointes par ta sagesse. Que mes paroles portent douceur, courage et lumière. Que mes yeux voient la victoire avant même que la réponse n'arrive. Car ma vie appartient au Dieu qui soutient l'olivier au milieu de la terre sèche. Seigneur, ta miséricorde me garde verdoyant à l'intérieur. Elle visite les endroits fatigués de mon âme et redonne des couleurs à mon esprit. Elle touche mes décisions, guérit mes blessures, relève mon courage et m'éloigne de la froideur. Ta miséricorde me rejoint dès le matin avant que la peur ne grandisse. Elle m'enlace dans le silence, me fortifie dans le secret et répand la paix là où il y avait autrefois l'angoisse. Par ta miséricorde, je continue à respirer la foi, à porter l'espérance et à attendre la bénédiction avec un cœur abandonné entre tes mains. Mon Dieu, donne de la force à mes racines. Que ma confiance soit plus profonde que ma douleur. Que ma vie spirituelle soit nourrie par ta parole, ta lumière et ton amour. Garde mon cœur de la précipitation qui épuise, de l'anxiété qui vole le repos, de la comparaison qui blesse et de l'orgueil qui dessèche l'âme. Enseigne à mon cœur à demeurer près de toi avec sincérité, sans masque, sans discours préparé, sans apparence vide, mais avec une véritable soif de ta grâce. Et lorsque la chaleur des problèmes touchera ma vie, couvre-moi de l'ombre de ton soin. Lorsque le poids du jour reposera sur mes épaules,
renouvelle ma vigueur par le souffle de ton esprit. Lorsque la nuit apportera des pensées difficiles, visite mon esprit avec ta paix divine. Et lorsque mes forces sembleront trop petites, fais naître en moi un courage puissant, une confiance inébranlable, une certitude simple et forte. Mes racines sont en toi, et tout ce qui se nourrit de ton amour reçoit à nouveau la vie. Père bien-aimé, fais mûrir mon cœur comme un fruit gardé par ta main. Que chaque larme versée devant toi se transforme en huile de guérison. Que chaque attente produise de la sagesse et que chaque combat révèle une foi plus forte, une âme plus pure et un amour plus profond pour ton nom. L'olivier grandit lentement, mais il porte une richesse immense à l'intérieur. Agis ainsi en moi, Seigneur, avec patience, avec soin et avec puissance, formant une vie remplie d'onction, de vérité et de victoire. Dieu de mon salut, ne permets pas que mon être intérieur se perde dans des paroles vides. Je veux une foi enracinée, une prière sincère, un abandon total. Je veux demeurer verdoyant devant toi, même après de longues journées, même après des nouvelles difficiles, même lorsque mon cœur arrive fatigué en ta présence. Ta grâce me relève, ta bénédiction me couvre, ta gloire m'enveloppe. Ton soin me soutient avec une force plus grande que toutes mes limites. Fais de moi un olivier vivant dans ton jardin. Que ma maison reçoive la paix, que mes chemins reçoivent une direction, que mes décisions reçoivent la sagesse, que mon cœur reçoive la guérison et que ma foi reçoive un feu saint afin que ma vie soit marquée par la victoire qui vient du ciel. Nourris mon âme de ton amour, oins mon histoire de miséricorde et conserve en moi la force spirituelle de celui qui demeure planté en toi, grandissant dans le silence, fleurissant avec dignité et portant dans son cœur la certitude d'appartenir au Dieu vivant. Ta justice se lève avec majesté sur tout ce qui a été préparé dans l'ombre. Ta main atteint les plans cachés, les paroles déformées, les intentions venimeuses et les pièges dressés pour blesser. Devant toi, tout mensonge perd sa force, tout piège se défait, toute méchanceté trouve sa limite et tout mal tombe sous le poids de ta gloire. Ma foi repose dans cette vérité. Le Seigneur voit le commencement, le milieu et la fin de chaque complot, et rien n'échappe à tes yeux. Le psaume 52 au verset parle de la justice divine contre les méchants et révèle la fin de toute malveillance dressée contre ceux qui t'appartiennent. Dieu te détruira pour toujours. Père, cette parole montre que le mensonge ne reste pas debout devant ton jugement, que la cruauté perd sa force devant ta gloire, que l'orgueil est arraché jusqu'à la racine et que tout plan pervers tombe devant ta main. Le Seigneur voit le cœur des méchants, pèse leurs intentions et impose une limite là où le mal voulait grandir. Mon âme repose dans ta justice parfaite, car les justes sont gardés par ta miséricorde et les méchants tombent devant le Dieu vivant. Place ta lumière sur toute intention mauvaise lancée contre moi. Ta lumière révèle les noms cachés, les conversations secrètes, les désirs mauvais, l'envie déguisée et les chemins créés pour m'affaiblir. Tout devient clair devant ton trône. Rien ne reste caché lorsque le Seigneur décide d'agir. Ta justice entre là où mes yeux n'auraient jamais pu entrer. Ta main touche là où mes forces n'auraient jamais pu atteindre. Ta voix met fin à ce qui essayait de grandir loin de la vérité. Père, mon âme trouve le repos en sachant que le combat spirituel t'appartient. Je te remets chaque accusation, chaque affront, chaque parole utilisée pour diminuer ma foi, chaque regard chargé de mépris et chaque tentative de troubler mes pas. Je te les remets sans vengeance dans le cœur, sans amertume dans mes pensées, sans désir de porter en moi le poids des autres. La justice du Seigneur est pure, parfaite, droite et puissante. Elle agit sans précipitation humaine, sans erreur, sans excès et sans la moindre confusion. Fais tomber à terre tout ce qui est né de l'envie, de la calomnie, de la manipulation et du désir de voir ma chute. Que chaque flèche retourne sans causer de mal. Que chaque plan perde sa direction. Le Seigneur n'a pas besoin d'élever la voix pour vaincre. Un seul geste de ta part change le cours de l'histoire. Un seul ordre de ta part détruit ce qui semblait fort. Un souffle de ton esprit purifie l'atmosphère, fortifie mon esprit et apporte la paix, là où l'on voulait semer la confusion. Toute ombre rencontre le feu de ta gloire. Toute parole malveillante rencontre le silence puissant de ton autorité. Tu es mon défenseur, mon juste juge, mon refuge, ma plus grande réponse. Ta justice ne faillit jamais. Ta main ne se trompe pas.
Ton soin arrive au bon moment et remet chaque chose à sa juste place. Dieu bien-aimé, guéris en moi l'usure causée par le fait d'avoir vu le mal tenter de prospérer. Lave le cœur fatigué d'attendre la justice. Renouvelle ma joie sans permettre que la douleur durcisse mon âme. Répands ta miséricorde sur mes sentiments et retire de moi toute trace d'amertume. Je veux respirer librement devant toi. Je veux marcher sans porter le poids de ceux qui ont essayé de me blesser. Je veux vivre avec la liberté de celui qui sait que le Seigneur prend soin, juge, protège et conduit. Père, lève ta main sur mon chemin et détruis par ta puissance divine tout piège préparé dans le silence. Que le mal perde sa force avant même de s'approcher. Que le mensonge tombe avant de gagner du terrain. Que ta vérité brille avec une telle intensité. Que toute intention cachée soit révélée. Mon âme s'appuie sur ta justice. Mon espérance repose dans ta miséricorde et ma victoire naît de la certitude. Que le Seigneur se lève en faveur de celui qui demeure devant ton autel avec un cœur pur, demandant protection, bénédiction et délivrance devant ta gloire. Devant ta lumière, je vois clairement le danger de soutenir mon âme par ma propre force. La puissance humaine peut sembler grande pour un moment, mais elle s'épuise intérieurement lorsqu'elle s'éloigne de ton soin. L'orgueil élève de beaux murs vides. L'autosuffisance porte une apparence de sécurité, mais laisse le cœur sans véritable refuge. Ta parole m'appelle à une vie plus pure, plus humble et plus dépendante de ta miséricorde. Le psaume 52 au verset 9 parle de la ruine de celui qui échange la forteresse divine contre sa propre force. Il ne faisait pas de Dieu sa forteresse. Cette vérité touche mon cœur comme un avertissement. La force humaine loin de toi devient un poids. La décision prise sans ta direction ouvre des chemins difficiles et l'âme qui s'appuie uniquement sur elle-même s'épuise intérieurement. Chercher l'approbation au-dessus de ta volonté. Dessèche peu à peu la foi et laisse le cœur exposé. Délivre-moi de cette chute qui commence dans les pensées, grandit dans les choix et affaiblit la vie spirituelle. Fais de toi ma véritable forteresse, le refuge de mon âme, la source de mon courage et le soutien de chacun de mes pas. Place la vérité au centre de ma vie. Retire de moi le besoin de tout contrôler avec des mains crispées. Enseigne à mon esprit à se reposer dans ta souveraineté. Mon intelligence a besoin de ta sagesse. Mon courage a besoin de ta bénédiction. Mes projets ont besoin de ta direction. Ma bouche a besoin de ta pureté. Mes pas ont besoin de ta lumière. Tout en moi trouve son sens. Lorsque le Seigneur devient ma forteresse, mon refuge, mon bouclier et ma source. Père, guéris la partie de moi qui essaie de paraître forte tout le temps. Touche la partie fatiguée qui sourit tout en portant la peur. Lave la partie orgueilleuse qui préfère tout résoudre seule, même lorsque le cœur appelle au secours dans le silence. Donne-moi une humilité sans honte, une sincérité sans masque, une dépendance sans culpabilité. Je veux apprendre à demander l'aide du ciel avant de me perdre dans des pensées lourdes. Je veux ouvrir mes mains devant toi et recevoir la paix à la place de la précipitation, le discernement à la place de la confusion, la victoire à la place de l'épuisement. Brise en moi l'illusion de sécurité construite par la vanité. L'argent peut manquer, le prestige peut changer, la force du corps peut diminuer, la voix humaine peut faillir, mais ta miséricorde demeure comme un rocher vivant. Celui qui s'appuie sur toi trouve un véritable soutien. Celui qui cherche ta gloire reçoit une direction. Celui qui remet son cœur entre tes mains reçoit une force divine profonde, capable de traverser des jours difficiles avec dignité. Ouvre mes yeux pour reconnaître quand l'orgueil commence à grandir discrètement. Il naît dans les réponses dures, dans les pensées fermées, dans les décisions prises sans prière, dans une volonté obstinée de prouver sa valeur. Arrache ces graines avant qu'elles ne prennent racine. Répandons pardon sur mes choix précipités. Purifie mes intentions. Fais que mon âme préfère ta volonté à l'éclat passager de ses propres désirs. La plus grande victoire est de demeurer entier devant toi avec un cœur courbé et une foi allumée. Seigneur, éloigne mes pas de la ruine préparée par l'orgueil. Conduis-moi sur le chemin de la dépendance bénie où la grâce soutient chaque pas. La confiance en soi, sans toi, appauvrit l'esprit. La confiance en toi enrichit l'âme de paix, de protection, de pardon, d'onction et de vie.
Fais que mon histoire échappe au vide de ceux qui choisissent de marcher seuls. Marque mon être intérieur de la certitude que toute véritable bénédiction naît de ta main et retourne à ta gloire. Traite mes motivations avec amour et fermeté. Lorsque je veux avoir raison à tout prix, apprends-moi à aimer la vérité plus que l'orgueil. Lorsque l'anxiété tente de prendre le contrôle de mes décisions, place ta paix comme un frein. Lorsque le désir de gagner me rend à l'intérieur, répands ta miséricorde et rappelle à mon âme qu'une victoire sans communion avec toi devient un trophée vide. Père, sois ma forteresse dans chaque petite décision. Que ma dépendance à ton soin apparaisse dans ma façon de parler, d'écouter, d'attendre, de travailler, de répondre et d'avancer. Ma vie a besoin de ta bénédiction comme la terre a besoin de la pluie. Mon cœur a besoin de ta parole comme d'une lampe allumée dans la nuit. Ma foi a besoin de ton feu divin pour demeurer vivante, sincère et fidèle. Ta gloire est plus grande que toute force, plus grande que tout mérite, plus grande que toute réussite. Seigneur, je veux demeurer les mains ouvertes devant toi. Je reçois la correction comme un soin, la direction comme un cadeau, les limites comme une protection et la dépendance comme un chemin de vie. Garde-moi de la chute de celui qui croit se suffire à lui-même, de la froideur de celui qui se ferme, de l'aveuglement de celui qui pense être en sécurité loin de l'autel. Fais respirer l'humilité à mon être intérieur. Fais que mon âme choisisse ton nom au-dessus de son propre éclat. Fais que ma marche porte la marque de celui qui a trouvé en toi la véritable forteresse, le secours fidèle, la miséricorde vivante et la victoire qui soutient sans détruire intérieurement. Ta miséricorde est bien plus qu'un réconfort pour les jours difficiles. Elle est une force réelle sur ma vie, une faveur divine sur mes chemins et une couverture sur chacune de mes décisions. Ta miséricorde relève ma tête, renouvelle mon courage, rallume ma foi et place l'éclat de la victoire là où l'épuisement voulait éteindre ma joie. En toi, mon âme trouve une sécurité vivante, non une sécurité fragile, mais la confiance de celui qui sait que le ciel se penche avec soin sur ceux qui appartiennent à ton amour. Le psaume 52, au verset 10, parle de la confiance ferme de celui qui s'appuie sur la miséricorde divine. Je me confie dans la miséricorde de Dieu. Ta miséricorde ouvre des chemins. Couvre mon nom devant tes yeux. Garde mes pas de l'erreur et répands la bénédiction sur ma route. Elle me donne l'assurance de prier avec certitude, d'attendre avec paix, de décider avec sagesse et d'avancer avec le cœur en feu. Ta bonté m'accompagne avec puissance. Ta gloire éclaire ma vision. Ton amour fortifie ma foi et ta main conduit mon histoire vers la victoire. Que mon cœur apprenne à marcher avec dignité, sans se courber devant la peur, sans perdre la paix devant des portes fermées, sans mesurer l'avenir à la taille de mes propres forces. Ta miséricorde est plus grande que mes calculs, plus grande que mes limites, plus grande que toute voie qui tente de diminuer l'œuvre divine en moi. Par ta miséricorde, je veux marcher avec l'attitude d'un enfant gardé par le ciel. Je veux parler avec plus de sagesse, choisir avec plus de maturité, attendre avec plus de confiance et agir avec la sérénité de celui qui a été couvert par ta bénédiction. La miséricorde divine ne me rend pas petit devant la vie. Elle me revaille de courage. Elle ne fait pas seulement guérir les blessures. Elle ouvre aussi mes yeux aux opportunités, prépare les bonnes rencontres, protège mon cœur des alliances vides et fortifie mes mains pour vivre avec un véritable but. Que je prie comme quelqu'un qui connaît ta bonté, que j'attende comme quelqu'un qui a déjà goûté à ta faveur, que je marche comme quelqu'un qui a reçu une miséricorde abondante, que je traverse les jours intenses avec le calme de celui qui est conduit par le ciel. Ta miséricorde me donne la force de demeurer entier, sensible, courageux et rempli d'espérance. Elle me soutient avec amour, me garde avec puissance et m'enseigne à vivre sans porter les poids que ta main a déjà pris. Couvre mes projets, mes choix et mes prochains pas de ta miséricorde. Que chaque décision soit touchée par ta sagesse. Que chaque bonne porte s'ouvre dans la paix. Que chaque chemin dangereux soit fermé par ta protection. Et que chaque bénédiction préparée arrive au temps fixé par ton cœur. Je veux vivre sous cette faveur avec une âme pure, une foi vivante et le regard fixé sur ta gloire. Et après avoir traversé des déserts, des pièges, des chutes et des combats soutenus par ta main, mon âme vient devant toi avec la louange sur les lèvres. Ma poitrine porte encore des marques, mais elle porte aussi la victoire.
Les larmes versées dans le secret ont pris une autre valeur devant ton soin. Ce qui autrefois étouffait ma respiration se transforme maintenant en adoration, en gratitude et en abandon vivant à ton nom. Le psaume 52, verset 11 dit « Je te louerai à jamais ». Te louer pour toujours, c'est reconnaître ta main sur chaque délivrance, ta bénédiction sur chaque nouveau départ, ta gloire sur chaque bataille remportée dans le silence. La louange naît lorsque l'âme comprend qu'elle est restée debout par ta force. Le chant s'élève lorsque le cœur réalise que la miséricorde divine a soutenu chaque pas, chaque nuit, chaque décision et chaque souffle. Reçois la louange qui naît des parties les plus vraies de mon être. Reçois la gratitude de celui qui a été protégé lorsque tout semblait trop lourd à porter. Reçois l'adoration de celui qui a connu ton soin à la limite de ses propres forces. Ma voix se tourne vers toi avec sincérité, sans ornement vide, sans paroles construites seulement pour paraître belle. Devant ton autel, mon âme chante avec la vérité de celui qui est passé par le feu et a trouvé l'eau vive dans ton amour. Transforme mes douleurs en témoignages. Que chaque blessure guérie annonce ta miséricorde. Que chaque attente surmontée révèle ta sagesse. Que chaque nuit traversée porte l'éclat de ta gloire. Le passé ne reste pas comme une prison en moi. Il se soumet à ta puissance et devient une preuve de ton soin. Mon histoire touchée par tes mains reçoit un sens, une direction et une louange. Apprends à ma bouche à bénir ton nom dans les jours de soleil comme dans les jours lourds. Que l'adoration ne dépende pas d'un soulagement immédiat, mais qu'elle naisse de la certitude que le Seigneur demeure avec moi. Que mon cœur adore avec profondeur, même lorsque les réponses sont encore en train d'être préparées dans le ciel. Que ma foi chante avant de voir tout accompli. Que mon esprit célèbre ta bonté avec la maturité de celui qui a appris à faire confiance. Je te glorifie pour les délivrances que mes yeux ont vues, mais aussi pour les délivrances cachées, celles que seul le ciel connaît. Merci pour la parole juste au moment exact, pour la porte fermée qui m'a évité une perte, pour le retard qui m'a protégé, pour la paix arrivée sans explication, pour le pardon qui a lavé ma faute, pour la force qui m'a relevé lorsque le corps et l'esprit réclamaient du repos. Tout vient de toi, tout pointe vers toi, tout revient en louange à ton nom, Seigneur. Que mon adoration ait des racines profondes. Qu'elle ne soit pas seulement un son, mais une vie abandonnée à toi. Qu'elle ne soit pas seulement une émotion, mais une offrande véritable. Que mes pensées t'honorent, que mes choix te plaisent. Que mes pensées t'honorent, que mes choix te plaisent. Que mes paroles portent la lumière de ton amour. Et que mon chemin révèle la marque de celui qui a été soutenu par la miséricorde et conduit par la grâce. Je veux te louer par mes attitudes, par mon silence, par ma confiance, par ma patience, par mon pardon, par mon courage et par un cœur pur devant toi. Fais de ma vie une offrande continuelle. La louange qui sort de mes lèvres doit correspondre à la transformation à l'intérieur de mon cœur. Guéris ce qui saigne encore, redresse ce qui pèse encore, purifie ce qui a encore besoin d'être touché. Répands une huile nouvelle sur mon âme, mets un chant là où il y avait de la fatigue, de l'espérance, là où il y avait du découragement, de la gratitude, là où il y avait du poids, de la bénédiction, là où il y avait de la perte, de la gloire, là où il y avait des cendres. Ta main sait reconstruire avec beauté ce que la douleur a tenté d'effacer. Lorsque les souvenirs des batailles reviendront, qu'ils trouvent mon âme plus mue, plus forte et remplie de ta paix. Que chaque souvenir difficile se courbe devant ta guérison. Que chaque cicatrice raconte une délivrance et non une défaite. Que chaque page marquée de mon histoire exalte ta miséricorde. L'ennemi a tenté d'écrire la peur, mais le Seigneur a écrit la victoire. La douleur a essayé de faire taire ma voix, mais ton amour a placé une louange en moi. Que ma bouche soit une source de bénédiction. Que mon esprit demeure uni au tien, célébrant la bonté divine avec une vérité profonde. L'adoration me garde près de toi et près de toi ma vie trouve la force, la guérison, le pardon, le repos et la victoire. Père, pour toujours, je te louerai pour ce que tu as fait, pour ce que tu es en train de faire et pour ce qui naîtra encore de tes mains. Je te louerai pour le désert traversé, pour l'olivier verdoyant préservé, pour la justice qui a renversé le mal, pour l'humilité qui m'a éloigné de la ruine. Je te louerai avec toute mon âme, avec une gratitude vivante, une foi allumée et un cœur affermi dans ta gloire,
avançant devant toi comme quelqu'un qui a survécu aux batailles et appris à transformer sa propre douleur en une adoration sincère, profonde et remplie d'amour pour ton nom. Mon âme s'approche de ton autel pour recevoir le manteau préparé par tes mains. Après t'avoir cherché dans le secret, après avoir abandonné mes volontés et être demeuré fidèle à ton chemin, je demande une marque visible de ta faveur sur ma vie. Revisse mon esprit de dignité, couronne ma marche de victoire et place sur moi la beauté de celui qui a été gardé. Couvre-moi de ce manteau divin. Relève ma tête par ta gloire. Affermis mes pas par ta bénédiction et fortifie mon cœur par une joie pure. Ma vie appartient à ton soin. Ma valeur naît de ton amour. Mon identité repose dans ta voix. Rien en moi n'a besoin de courir après une approbation vide, car ton regard soutient, guérit, guide et relève. Seigneur, reçois chaque offrande faite dans le silence. Chaque prière sincère, chaque renoncement fait par amour, chaque choix pour ta volonté, chaque moment de fidélité devant tes yeux, transforme ces semences en fruits mûrs. Répands la pluie sur le champ de ma vie. Fais naître des réponses, de la direction, de la croissance, de la paix et une victoire remplie de ta gloire. Dieu de ma victoire, place sur moi une couronne spirituelle. Éclaire mes pensées par ta parole. Donne de la sagesse à mes décisions. Répands la grâce sur ma voie. Conduis mes pas vers les lieux préparés par ton cœur. Ouvre les bonnes portes. Ferme les accès dangereux et guide ma marche avec la sécurité de celui qui avance sous la bénédiction du Roi éternel. Père Saint, reuve mon âme d'une dignité nouvelle, une dignité sans vanité, sans orgueil, sans dureté, une force paisible, profonde, née de ta miséricorde. Je veux grandir devant toi avec humilité. Je veux recevoir des bénédictions sans perdre la tendresse. Je veux marcher dans la victoire tout en gardant mon cœur sur l'autel, sensible à ton toucher et attentif à ta direction. Brise en moi tout sentiment de retard et allume une certitude vivante. Le ciel connaît mon nom, le ciel a vu mon abandon. Le ciel connaît ma foi. La réponse préparée par toi arrive avec le poids de la gloire, avec la paix dans le cœur et avec une confirmation divine. Garde mon cœur au jour de la réponse. Garde ma foi lorsque les portes s'ouvriront. Que chaque victoire reçue de tes mains augmente mon amour pour toi. Que chaque faveur approfondisse mon abandon. Que chaque triomphe me rapproche davantage de ton autel. Ma joie vient de toi, ma force vient de toi, ma récompense vient de toi. Seigneur mon Dieu, maintenant âme s'approche de ton autel pour recevoir le manteau préparé par tes mains. Après t'avoir cherché dans le secret, après avoir abandonné mes volontés et être demeuré fidèle à ton chemin, je demande une marque visible de ta faveur sur ma vie. Revisse mon esprit de dignité, couronne ma marche de victoire et place sur moi la beauté de celui qui a été gardé par le ciel. Père bien-aimé, couvre-moi de ce manteau divin, relève ma tête par ta gloire, affermis mes pas par ta bénédiction et fortifie mon cœur par une joie pure. Ma vie appartient à ton soin. Ma valeur naît de ton amour. Mon identité repose dans ta voix. Rien en moi n'a besoin de courir après une approbation vide, car ton regard soutient, guérit, guide et relève. Seigneur, reçois chaque offrande faite dans le silence, chaque prière sincère, chaque renoncement fait par amour, chaque choix selon ta volonté, chaque moment de fidélité devant tes yeux. Transforme ces semences en fruits mûrs, répands la pluie sur le champ de ma vie. Fais naître des réponses, de la direction, de la croissance, de la paix et une victoire remplie de ta gloire. Dieu de ma victoire, place sur moi une couronne spirituelle. Éclaire mes pensées par ta parole. Donne de la sagesse à mes décisions. Répands la grâce sur ma voie. Conduis mes pas vers les lieux préparés par ton cœur. Ouvre les bonnes portes. Ferme les accès dangereux et guide ma marche avec la sécurité de celui qui avance sous la bénédiction du Roi éternel. Père Saint, reuve mon âme d'une dignité nouvelle, une dignité sans vanité, sans orgueil, sans dureté, une force paisible, profonde, née de ta miséricorde. Je veux grandir devant toi avec humilité. Je veux recevoir des bénédictions sans perdre la tendresse. Je veux marcher dans la victoire, tout en gardant mon cœur sur l'autel, sensible à ton toucher et attentif à ta direction. Seigneur des armées, répands sur moi ta récompense, non comme un prix vide, mais comme le signe de ton soin sur celui qui t'a cherché avec sincérité.
brise en moi tout sentiment de retard et allume une certitude vivante. Le ciel connaît mon nom, le ciel a vu mon abandon. Le ciel connaît ma foi. La réponse préparée par toi arrive avec le poids de la gloire, avec la paix dans le cœur et avec une confirmation divine. Dieu béni, fais que ma vie porte des signes clairs de ta main, des signes de faveur, des signes de croissance, des signes de maturité, des signes de portes ouvertes par ta puissance. Mets de la beauté sur mon chemin, de la lumière dans mes choix, de la sagesse dans mes projets et de la paix dans mes prochains pas. Le manteau qui vient de toi ne pèse pas. Il réchauffe, protège, relève et révèle la force de ton amour. Père bien-aimé, visite mes rêves, touche mes projets par ta direction, aligne mes désirs avec ton dessein, purifie mes intentions avant que la bénédiction n'arrive. Je veux vivre un temps nouveau sans m'éloigner de la source. Je veux prospérer avec une âme pure, vaincre avec gratitude, grandir avec une sainte crainte et célébrer chaque victoire en rendant gloire à ton nom. Seigneur, garde mon cœur au jour de la réponse, garde mon âme au temps de l'élévation. Garde ma foi lorsque les portes s'ouvriront. Que chaque victoire reçue de tes mains augmente mon amour pour toi. Que chaque faveur approfondisse mon abandon. Que chaque triomphe me rapproche davantage de ton autel. Ma joie vient de toi, ma force vient de toi, ma récompense vient de toi. Dieu de ma vie, place sur moi le manteau réservé à celui qui t'a cherché. S'est abandonné et est demeuré fidèle. Fais briller ma marche par la lumière de ta présence. Fais que mon histoire parle de ta bonté sans effort. Fais que mon nom soit rappelé devant le ciel comme celui d'une personne soutenue par la grâce, relevée par la miséricorde et conduite vers un temps de bénédiction, de fruits, de plénitude, de gloire et de victoire vivante devant ta face. Père bien-aimé, visite ma famille avec une protection puissante, avec la paix sur chaque visage, raclement de gorgée avec la délivrance à chaque départ et la tranquillité à chaque retour. Étends ta main sur ceux qui font partie de ma vie et couvre chacun de ta faveur. Garde les conversations, garde les liens, garde les décisions, garde la santé, garde les projets, garde le repos. Répands l'unité dans le foyer, le respect entre ceux qui vivent ensemble. La douceur dans les paroles, la compréhension dans les moments décisifs et l'harmonie dans l'atmosphère. Là où il y a de l'usure, souffle le rafraîchissement. Je te demande une protection sur toute ma vie. Garde mon corps, garde mon nom, garde ma route, garde mes jours. Délivre-moi des accidents, des pièges, des décisions précipitées, des rencontres nocives, des chemins tortueux et de tout ce qui tente de briser la paix qui vient de toi. Éclaire les routes que je traverserai, accompagne chacun de mes déplacements, protège chaque porte par laquelle j'entrerai. Bénis chaque lieu où mes pieds marcheront. Que ton secours m'accompagne dès le matin, l'après-midi et pendant la nuit. Que je continue ma route dans la sécurité, dans le repos et dans la confiance, sachant que ta main avance devant moi, ouvrant le chemin, éloignant les dangers et entourant ma marche de ta faveur. Père d'amour, bénis mes chemins avec ta direction et avec des portes alignées à ta volonté. Là où surgissent les défis, répands la capacité. Je veux vivre des jours conduits par ta lumière, sans gaspillage d'énergie, sans pas inutiles, sans choix confus. Guide mes engagements, mes horaires, mes rencontres et mes réponses. Que chaque route reçoive un ordre venu d'en haut. Que mes projets avancent sous ta bénédiction. Que mes mains prospèrent dans ce qui est juste. Que ma marche soit productive, féconde et remplie de sens. Donne-moi la grâce de reconnaître le bon moment, de discerner la bonne porte et de valoriser chaque direction soufflée par ta bonté. Le psaume 52 est un message puissant pour ceux qui ont besoin de voir la différence entre une vie soutenue par Dieu et une vie appuyée uniquement sur sa propre force. Il montre le contraste entre l'orgueil des méchants et la sécurité de celui qui choisit de faire confiance à la miséricorde divine. D'un côté apparaît l'arrogance de ceux qui utilisent les paroles pour blesser, manipuler et tenter de grandir sur la chute des autres. De l'autre côté surgit l'image de quelqu'un planté dans le Seigneur, vivant intérieurement, ferme dans la foi, gardé par le ciel et soutenu par une force qui ne vient pas de la terre. Ce psaume ne parle pas seulement de la méchanceté humaine. Il révèle un principe spirituel profond.
Tout ce qui est construit loin de Dieu peut sembler fort pendant un temps, mais ne demeure pas. Le mensonge peut élever la voix. L'orgueil peut prendre de la place. L'injustice peut sembler avantageuse pendant une saison. Mais la justice du Seigneur possède des racines éternelles. Dieu voit ce que personne ne voit. Dieu pèse les intentions, examine les chemins, révèle les masques et impose une limite là où le mal tente de se répandre. Dans le psaume 52, au verset 10, naît l'une des images les plus puissantes de ce message. « Mais moi, je suis comme un olivier verdoyant. » L'olivier verdoyant ne représente pas seulement la survie, il représente une vie préservée, une racine profonde, un fruit produit au bon moment, une huile née de la maturité et une force spirituelle maintenue par le soin de Dieu. L'olivier ne dépend pas de l'apparence du terrain pour porter la vie. Il grandit en profondeur, il demeure ferme, il supporte la chaleur, le vent et les saisons difficiles. Car ses racines cherchent une nourriture que les yeux ne peuvent atteindre. Ainsi est la personne qui fait confiance au Seigneur. Elle peut traverser des jours intenses, affronter des paroles dures, être entourée de pression, mais elle reste vivante à l'intérieur car sa source est en Dieu. La grande victoire de ce psaume réside dans cette vérité. Celui qui se confie dans la miséricorde de Dieu ne se dessèche pas. L'âme peut être éprouvée, mais elle ne perd pas son essence. La foi peut être pressée, mais elle ne perd pas sa racine. Le chemin peut passer par des périodes étroites, mais le Seigneur continue à répandre la sève, la grâce, la direction et la vigueur. La miséricorde divine ne fait pas seulement consoler, elle soutient, fortifie, relève, protège et fait fleurir. Le psaume 52 enseigne aussi que la justice de Dieu ne faillit jamais. Le méchant peut se glorifier pendant un moment, peut compter sur ses ressources, ses paroles, son influence ou son apparence de puissance. Mais ce qui naît du mal porte déjà en lui sa propre ruine. Celui qui choisit de vivre sans Dieu construit sur un terrain fragile. Celui qui utilise sa langue pour blesser creuse des chemins de chute. Celui qui échange la vérité contre l'avantage perd la véritable forteresse. Le Seigneur ne se laisse pas impressionner par les apparences. Il regarde la racine. Ce message doit toucher l'âme avec force. Votre sécurité ne se trouve pas dans ce que les gens disent, dans ce qu'ils essaient de faire, dans l'environnement autour de vous, ni dans l'instabilité des jours. Votre sécurité se trouve dans le Dieu qui préserve l'olivier verdoyant. Lorsque Dieu soutient une vie, le mal n'a pas le dernier mot. Lorsque Dieu affermit une racine, le désert ne peut pas décider de l'avenir. Lorsque Dieu répand sa miséricorde, l'âme trouve la force de continuer à produire du fruit. Être comme un olivier verdoyant, c'est porter une vie spirituelle nourrie par le ciel. C'est avoir en soi une confiance qui n'a pas besoin de public. C'est rester debout avec dignité, même lorsque d'autres choisissent des chemins tordus. C'est garder une foi pure, une parole intègre, une espérance allumée et une âme abandonnée au Seigneur. C'est comprendre que la plus grande victoire n'est pas seulement d'échapper au mal, mais de continuer à appartenir à Dieu sans perdre son essence. Il y a des personnes qui réussissent extérieurement, mais qui sont détruites intérieurement. Il existe des réussites qui paraissent grandes, mais qui portent le vide. Il y a des chemins qui brillent aux yeux humains, mais qui finissent desséchés devant Dieu. Le psaume 52 remet tout cela en perspective. Il montre que le véritable succès spirituel consiste à faire du Seigneur sa forteresse. Celui qui a Dieu comme soutien n'a pas besoin de vivre dominé par l'anxiété de devoir prouver sa valeur. Sa propre vie devient un témoignage de la bénédiction, de la protection et de la faveur divine. L'olivier verdoyant parle aussi de l'huile, et l'huile dans le langage spirituel rappelle l'onction, la guérison, la consécration et la présence de vie. Dieu ne vous maintient pas seulement debout, il transforme votre histoire en source de témoignage. Ce qui a tenté d'affaiblir votre foi peut devenir maturité. Ce qui semblait n'être qu'un poids peut produire de la sagesse. Ce qui a presque volé votre paix peut se transformer en louange. Dans les mains de Dieu, même les marques du chemin reçoivent un but. Le psaume 52 vous appelle à faire confiance de nouveau, mais avec une confiance plume. Non une confiance naïve dépendante du fait que tout se passe rapidement et facilement. Une confiance enracinée, ferme et profonde. La confiance de celui qui sait que Dieu juge avec justice, soutient avec miséricorde et honore ceux qui demeurent sur le chemin de la vérité.
Cette confiance relève la tête, fortifie les pas et renouvelle la vision. Aujourd'hui, le message est clair. Dieu est en train de préserver votre racine. Il nourrit votre foi. Il protège votre vie. Il met une limite au mal, détruit les mensonges, révèle les intentions et prépare une saison de fruits. Vous n'avez pas été appelé à vous dessécher au milieu du chemin. Vous avez été appelé à demeurer verdoyant, vivant, rempli d'huile, rempli de force, rempli d'espérance et marqué par la gloire du Seigneur. Le dernier mot sur votre vie ne vient ni de la méchanceté, ni de l'envie, ni du mensonge, ni de la pression, ni de la fatigue. Le dernier mot vient de Dieu. Et lorsque Dieu soutient un olivier, il fleurit même sur une terre difficile. Lorsque Dieu protège une racine, l'arbre demeure. Lorsque Dieu répand sa miséricorde, l'âme respire, se relève et continue d'avancer. Que ce psaume reste gravé en vous comme une déclaration de victoire. Celui qui se confie dans la miséricorde de Dieu demeure ferme. Celui qui fait du Seigneur sa forteresse ne perd pas son chemin. Celui qui choisit la vérité n'a pas besoin de craindre la chute des méchants. La justice divine se lève, la bénédiction se manifeste, la racine s'approfondit, l'huile continue de couler et la vie plantée en Dieu demeure verdoyante devant l'autel. Laissez votre prénom dans les commentaires ainsi que le nom de la personne qui a besoin de la protection, de la force et de la miséricorde de Dieu. Abonnez-vous à la chaîne et demeurez dans la prière chaque jour en cherchant dans la parole la direction, la victoire et la bénédiction du Seigneur.